Jadi lôn woe dayah nyoe tutôp. Meunyoe lôn woe dayah nyoe abéh. Dan hana abéh dayah nyoe. Artinya dayah nyoe akan tetap berjalan normal. Meunyoe ureuëng droen mantong tetap inoe dayah. Peue meudaleh ngon kamoe, mai kamoe hana meuseumeubeuet, hana sapeue-sapeue. Roh dayah nyoe bak ureuëng droen. Nyawöng dayah nyoe bak majeulis taklim. Pakon Rohul Mudi bangkét? Itimoh lagée kulat. Lam sikleb-siklab ka lagée nyoe geujok lé Allah. 4 thon 7 buleuen umu dayah nyoe rot. Meutrok pitan. 4 thon 6 buleuen. Meunoe keujadian, nyan pat seumeujid. 2 thon siteungoh hana tapeugét rot nyoe, kareuna ka tadong rot nan. Soe po buet? Nyang peurtama, memang tanyoe tateupeue dan taakui udeb dalam donya nyoe siat sapo. Teutapi nyang siat sapo nyan han deuh bak geutanyoe nyoe siat, sang-sang treb. Sehingga lé geutanyoe tausahakan tapeusiab beukal-beukal nyang cukup treb, sehingga ukoran sibok han meurumpok piôh, hana meurumpok ibadat, hana meurumpok tamita ileumé makrifat, nyang hakikat nyan akan membawa mudarat keupada geutanyoe banmandum. Hai barangkasoe nyang tinggai dalam dunia nyoe dan nyang akan mandum tawoe bak Allah. Dan nyang paleng brat meukarat geutanyoe watée trok singoh bak uroe kiamat keulak. Peugah masalah beuet, mandum tanyoe muphom, jak beuet nyoe wajéb. Lôn kon beungéh, keusal pih hana sapeue tan. Cuman kareuna teulalu sayang. Kareuna sayang lôn kheueh keu ureuëng droeneuh, sehingga lôn peuna watée. Jadi, sayang lôn nyoe hana beurarti meunyoe ureuëng droeneuh hana sayang droe keudroe. Dan mungken geutanyoe payah untuk tasayang keudroe teuh meunyoe geutanyoe hana lahé sayang keu ureuëng syik. Meunyoe keu ureuëng syik droe teuh hana tasayang, nyan keu ureuëng laén leubeh-leubeh. Beurada dalam keulalaian, beurada dalam peurmainan boh ka, seulama hana tabeuet nyoe putra nyang ka leubeh that. Seulama hana tameujak-jak, ka treb, lôn hana lôn peudaleh ureuëng droen, memang rayeuk salah lôn, lôn hana kupeudaleh ureuëng droen, salah lôn ju. Lôn nyang salah. Ka lôn teurimong salah. Sabab teutajak teuneujak ureuëng droen hana lôn. Ha, tina lôn. Neupike lé ureuëng droen hana kareuna biasa hana. Maka di ateueh keuuzuran lôn nyoe, maka lôn lakée meu'ah. Nyang peureulée neuteupeue lé ureuëng droeneuh, lôn jak kon lôn jak meu'en keu galak-galak lôn. Pajan na peureunah neuteupeue lé ureuëng droeneuh, lôn kujak meulancau. Ha, artinya, lôn jak meudewana. Lôn jak nyang jak nyan hana meuho tujuan. Sang gohlom peureunah. Berarti tieb nyang ka, tieb lôn teubiet, lôn usahakan teubiet nyan beuna faedah, meunyoe kon keu masjid, beuna faedah keu dayah, meunyoe teukeudi hana faedah nyan, hana faedah keu masjid, hana faedah keu dayah, beuna faedah keu adoe-adoe geutanyoe nyang na inoe dayah. Dayah nyoe kon dayah lôn, dayah ureuëng droen. Lôn nyoe siat, dang maté lôn. Beuneuteupeu lé ureuëng droen lôn dang meuninggai. Dan ka lheueh kupeugah pengumuman keu padum-padum geuh nyan hana mayang. Nyan pat kuburan lôn blah na. Mungken lam minggu nyoe meunyoe neujak Jumat ukeue neungieng kubu ka teuhah. Lôn keuneuk cuba kueh kubu droe keudroe. Supaya lôn peuingat kuthée droe ku. Nyang bahwa maté nyan jeuet keu barangkasoe. Watée lôn jak, lôn tabi tamong, lôn tamong u masjid, lôn teubiet masjid. Ngat deuh lôn eu nyan kubu lôn. Nyan bak binéh nyan kukueh. Insya Allah uroe Jumat nyoe lôn mulai. Lôn yue kueh bak awak nyoe, lôn peuphon, meuhai kukueh keudroe ku, kuyue kueh bak awak nyoe soe nyang tem that. Sampai lheueh. Ngon ka keuneuk meuninggai na ju, Abiya. Mungken. Meunyoe teukeudi lôn, lôn woe dayah nyoe tutôp. Meunyoe lôn, lôn woe dayah nyoe abéh. Dan hana abéh dayah nyoe. Artinya dayah nyoe akan tetap berjalan normal. Meunyoe ureuëng droen mantong tetap inoe dayah. Peue meudaleh ngon kamoe, mai kamoe hana meuseumeubeuet, hana sapeue-sapeue. Roh dayah nyoe bak ureuëng droen. Nyawöng dayah nyoe bak majeulis taklim. Pakon Rohul Mudi bangkét? Itimoh lagée kulat. Lam siklab-siklab ka lagée nyoe geujok lé Allah. 4 thon 7 buleuen umu dayah nyoe rot. Meutrok pitan. 4 thon 6 buleuen. Meunoe keujadian, nyan pat seumeujid. 2 thon siteungoh hana tapeugét rot nyoe, kareuna ka tadong rot nan. Soe po buet keuheundak Allah, kon buet lôn. Nyata nyan mandum leuleumpu ndeuek. Peue pasai lôn uroe nyoe lôn meuabéh lôn jak cok aneuëk miet? Hase lôn peubuet keudroe lôn kareuna han sép watée lôn ikat. Cara tanyoe nyang ban woe u Lancang Raya dan Matang Raya. Gurée geutanyoe, gurée adoe geutanyoe, ngon ié babah putéh geuseumeubeuet. Peue mangat seumeubeuet teubiet, itanyoe saboh adoe ateueh mumang tadi tapeugah haba. Igobnyan 90 droe ka, han geupeugah sapeue. Lôn teupeue kadang gobnyan meungeuluh, bubena aneuëk miet. Lôn kalon geupeutreun gak putôh ié ateueh cot uroe. Geuintat, gak putôh ié jih. Ha, geuintat bak mon. Kareuna hana WC nyoe. Hana kutupat peugah, bak soe kupeugah that WC beuna. Bak soe kupeugah ureuëng. Bata na nyang pat dumpeue na. Bék peupah. Soe tem teuroyong? Oh, tapeugah teuroyong abéh. Meunyoe mandum tanyoe tamat bata sineuk sapo, sapo singoh seuleusai. Tapi nyan han lôn jeuet yue takot meuban lom teuh. Cantôi, gak putôh ié aneuëk miet nyoe ho. Geupuwoe jih keunoe masjid, takée ié aneuëk miet laén. Teungoh lôn duek inoe pih lôn tamong lam kama, pakon sayang lôn keu gobnyan. Meunyoe han geuintat, hana mungken aneuëk miet rhot lam kulah teuh. Nyang lôn peugah keupeue lôn peubuet nyoe. Lôn kuseumiké keu droeneuh. Walaupun lé ureuëng droe hana that na seumiké keu lôn. Lôn teupeue buet jak beuet nyoe teupaksa, memang teupaksa. Kareuna geutanyoe payah talawan jiwa. Payah talawan jiwa droe teuh, jiwa nyang ingin keubebasan. Meuri sang-sang keudeh lôn luwah atô ureuëng droeneuh. Dan lôn teupeue watée lôn pép-pép na ureuëng teupéh. Teutapi lôn peutheun peurasaan teupéh nyan. Pakon? Karena manusia yang selain kita terlalu banyak. Maka tak usah peduli dengan pembicaraan orang kalau kamu ingin damai hidup di dunia. Yang kita miliki cuma dua tangan. Tak lebih. Na ureuëng nyang jaroe geulhée krek, gohlom na, keucuali lam filem India. Manusia bertangan banyak. Yai timoh jaroe, trok 10-10 krek. Adakah itu ada? Hana. Di filem. Dan andai kata na jaroe 10 krek, na jaroe 20 krek, juga tak sanggup kita menutup mulut orang lain untuk berbicara. Hai. Meujuta ureuëng lam donya nyoe. Maka kesimpulan keu geutanyoe bagi, tak usah engkau hiraukan siapa yang berbicara. Udeb lam donya nyoe sipeugah-peugah. Meunyoe tanyoe gasien ipeugah lé ureuëng kah beu, peue han gasien keu teuma. Nyang meunyoe gasien ka ipeugah beu. Meunyoe kaya ka ipeugah lé geutanyoe sombong. Padahai kon sombong, geutanyoe na keugiatan bak kahek teutamita tajaga hareuta. Han tareumpok duek-duek tapeugah haba ngon ureuëng gampông. Ai peugah sombong. Teukeudi geutanyoe bangkrot, laén lom ipeugah. Peue han bangkrot keu man. Meunyoe modern cara mudeb kah, gunong meuh pih keumah. Meunyoe tanyoe maté, pih mantong ipeugah. Meunyoe cara lagée udeb jih, nyan teulat maté. Kira-kira tika uroe nyan. Yang bagusnya bagaimana? Kamu mempunyai dua tangan, nyoe meunyoe peureulée ingin aman. Kamu mempunyai dua tangan dan kamu mempunyai dua telinga. Ambil dua tanganmu, tutup telingamu. Buka matamu, maka teruslah berjalan. Ho tajak bak göt. Pat göt nyan, tanyoe tatupat pat göt. Mungken ureuëng droe hana susah, neugeurhana bunoe neungieng-ngieng dah. Geurhana lom paléh-paléh. Meunyoe taikot lagée beurita uroe nyan bak media, meunyoe beutôi lagée keuheundak Allah Taala, lagée ipeugah nyan beutôi lagée geuprediksi lé Allah, tapi nyang ka nyoe beutôi. Mereka punya ilmu. Mereka tahu apa yang akan terjadi karena neuizinkan lé Allah. Dan Allah Taala uroe nyoe geubri iéleumé keupada ureuëng-ureuëng nyang neubri teuntang meungerti peusoalan nyang barokon hana mudah untuk teupeue, uroe nyoe geupeuteupeue. Di antara iéleumé nyang geujok lé Allah, mereka tahu yang belum terjadi dengan alat yang canggih bermacam-macam, maka mereka bisa memprediksikan kapan itu gerhana. Yang belum bisa diprediksikan kapan gempa terjadi. Karena nyoe gohlom na alat. Masalah gerhana na dalam Al-Quran. Hana ureuëng nyang teupeue pajan gerhana. Lawét nyoe ka jiteupeue. Berita gempa na dalam Al-Quran. Tetapi sampai dengan hari ini Allah belum mengizinkan kepada manusia memberitahukan kapan terjadi gempa. Pat beda gempa ngon gerhana? Rayeuk beda. Dan ata nyan merupakan hal nyang itamong dalam iman. Tanyoe cuek dengan masalah nyan. Dan tanyoe hana pernah tateupeue kiban nyang na dalam pikeran ureuëng nyang ka geuteupeue. Uroe nyoe ka brat that susah gob keu geutanyoe dibandingkan tanyoe susah droe keudroe teuh. Lôn beuban lôn. Barô lôn glah pikeran lôn, neuduek rapat ureuëng droen, neuseutôb lôn keudeh. Bék lé neupeugah sapeue biya. Berarti dumpeue bék lé peugah. Na ureuëng meuninggai bék peugah, na ureuëng meukawen bék peugah, jak ju sabe keudroe-droe. Nyoe uroe nyoe ilôn hana lôn tu'oh peubuet. Perjanjian tanyoe titagrak pergerakan phon padum thon nyang ka u likot. Anggota beuet absen na bak ketua maséng-maséng. Soe nyang meuninggai, maka geutanyoe tajak. Simalam tajak samadiah bak rumoh gobnyan. Tajak samadiah keupada keuluwarga gobnyan, tajak meudoa. Tujuan tanyoe beuet ngat na persatuan, peurtama bak santôn aneuk yatim, nyang keudua bak tameujak-jak, tameuperamé-peramé. Teutapi dudoe aturan nyoe reuloh lom, putra reuloh. Bak awak hana jak beuet pih ka tajak kah? Lôn teupeue ureuëng droeneuh brat neuh, até lôn pakat bak ureuëng hana jak. Peue gara-gara nyoe masalah, maka nyoe malam nyoe jadeh taseutôb, tapi bukon ramé-ramé. Dan mungken lé awak hana jak beuet meunoe jipeugah, dah hana tabeuet kan geujak siat biya. Nyan saban ngon geutanyoe. Geupeugah sagai hana geujak, biya geujak sit. Aneuk miet dayah kan geujok sit. Nyoe malam nyoe dayah-dayah ramé-ramé, mandum dinoe. Neubi peundapat. Nyang bék salah lôn sidroe. Hai lôn theun lôn. Ma lagée neupeugah bunoe jih biar neutôb punyueng ju deh. Karena ureuëng ramé-ramé. Beutôi. Nyang tareumpok tôb, nyang hana tareumpok tôb. Meunyoe geutanyoe selalu menghiraukan pembicaraan orang, memang geutanyoe hana man nunggu deh. Sabab lam donya nyoe dumpeue salah, hana pernah jareueng ureuëng peugah ata nyang beutôi. Dan itu adalah kesalahan. Kesalahan bacut-bacut sapo. Lalée geutanyoe taduek hana tapeureumeun sapeue keu agama, nyan mungkar. Nyang tabaca bunoe kon na ayat, na hadis. Di saat Allah Taala ka tapeulahé buet brok, mungkar nyang sudah dikampanye, teuh mungkar nyang paleng brat. Hana beuet, nyan mungkar paleng brok. Duek bak simpang. Meujan-jan ikheun lé pikeran lôn, peue kuat jih piôh sigoe bak simpang peuet. Kuteubiet ju keudeh bak simpang peuet, kupiôh inan siat, kuyue boh ié dua neuk putra nyang leupah lôn jieb. Keuneuk bayeue ié bandum, ék teupèh ya awaknyan. Hai peue lah, kon sombong. Saboh kidée kupi ureuëng ka hana leubeh 50 ribée kupi itam tajieb. Meunyoe teukeudi kujak lagèe nyoe kiban hi. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Padum droe na ureueng keudè, ci kira, mantong bak keudè teupo, bak keudè Baidi. Padum ureueng banmandum lam keudè. Ha, ci kira ju kupi-kupi barang teuka da bayeue. Ha. Nyang kupakai jak beuet ju. Payah taék beuet dah. Kupi ka lheueh kubayeue ilôn. Nyoe kiban hi ndre. Meunyoe meunoe keujadian nyoe kiban? Kiban eh? Eh? Ék karu? Nyoe cit neubi peundapat. Óh lheueh nyan kujak keudeh blah deh. Ha, bak keudè ikeue seumeujid. Ha, kupoto ureueng saboh-saboh. Ha, lheueh kupoto kupeuék bak Facebook. Ha, óh lheueh nyan kubayeue ie. Lheueh bayeue ie, kubeudôh kuwoe, lakèe idin lôn ku, kupi ka lheueh lôn bayeue, ka jana éh. Ha, hana payah nak preh poh 3 malam treuk untuk peugah nyoe kupi mutang malam beuh. Ha. Nyan lagèe nyan teungku hana gèt lom treuk. Treuk nyan ka laén lom peugah. Ha. Maka nyoe kan, ilôn tipu sagai nyang na dalam pikeran lôn. Meunyoe gadôh beuet, gadôh santunan bagi. Ceulaka teumandum. Kan sabe tapeugah, meunyoe gerhana ka teujadi siat, nyan masalah ka rayeuk. Meunyoe teukeudi peue-peue laén Nabi hana sering tadeungoe cerita ataupun tabaca, nyang paleng susah Nabi kan prang. Nyang paleng susah Rasulullah kan kebakaran. Kan masalah gempa, walaupun gempa nyan brat. Saidina Umar watèe gempa nyan geuduek ateueh tanoh geumat bumoe. Geumat bumoe geupeugah haba ngon tanoh. Óh lheueh nyan geupeugah haba deungon Allah. "Ya Allah, hentikan apa yang sedang terjadi. Lôn teupeue, ya Allah, kamoe nyoe punya kesalahan. Hai bumoe ka seb nyan bèk lé kahayak reuloh mandum. Akan lôn sampaikan bak manusia nyoe untuk bertobat. Soe nyang hana tobat, maka saya akan paksakan untuk berbuat kebaikan." Iem bumoe. "Kenapa, ya Allah, Engkau begitu cepat menampakkan amarah-Mu?" Nyan Saidina Umar meunan geupeugah. Meunyo até gerhana lé pakriban teujadi, Nabi ubé raya geumoe. Teukeudeh lé sahabat pakon neuklik Rasulullah. Adakah ureuëng droen hana teupeue peue teuma keujadian uroe? Allah Taala uroe nyoe ka geupeugah lé Allah Taala akan ka teujadi gerhana, berarti Allah Taala neupeugah, "Bumoe sudah tidak utuh. Dunia sudah tidak utuh. Wahai manusia, sadarlah. Ka tuha bumoe nyoe." Keujeuet gerhana lé ka singét sagoe nyoe, singét sagoe jih. Soe tukang peusingét? Bima kasabat aidin nas, karena ulah geutanyoe. Seolah-olah hana urusan. Hana urusan dengan masalah. Man óh watée tacok sikap, enteuk nyang salah kan lôn lom. Mantong teukeudi hana lôn jak bak ureuëng meuninggai karena jih hana jak beuet. Hana lôn jak. Nyan peugah keu lôn lom kah? Peugah lôn piléh gaséh. Padahai peraturan-peraturan ramé-ramé, roh jih-jih tukang cok peraturan. Nah. Di saat lôn hana lôn jak, mantong trok ureuëng keunoe geujak peugah na ureuëng meuninggai. Ha, biai gampông jih. Neujak siat. Lôn kutelepon ketua pemuda, meunyoe barokon. Na jak beuet jih. Hana kudeungoe peugah lagée. Ureuëng droen pih na inan. Maka akan timbul pembicaraan keu lôn lom. Ya, ya. Peraturan tacok ramé-ramé, tapi gobnyan ka geuubah. Pakon lôn jak? Sayang. Gobnyan ureuëng Islam, tanyoe ureuëng Islam. Han geubi dendam, tetapi aturan nyoe payah berlaku. Nyoe ban tanyoe nam boh gampông nyoe ka lheueh taikrarkan saudara. Dan na nyang ka gabong. Meunyoe tanyoe hana tajak, maka pakriban. Na neukalon jamé baroe, mungken na nyang ngieng mata itu itamong keunoe dayah dum, hôi jak awaknyan. Ijak tueng peundapat bak geutanyoe, kiban cara tanyoe nyang ka tapeubuet lawét-lawét nyoe. Meusapat ureuëng sidroe-droe sapat, peunoh lampôh dayah idang mata. Pat i Aceh Utara ijak sidroe-droe sapat, ijak meusapat keunoe. Peubuet, ijak meuduek-duek. Nyang keupingin ureuëng nyoe geuneuk pakat geutanyoe sigoe untuk geupeurampak beuet ureuëng nyan. Peue tapeurampak beuet ureuëng nyan? Geutanyoe droe teuka phak teuh. Kiban taneuk peurampak gob? Dan nyoe meunyoe pakat jak-jak, hai lé lôn. Nyoe uroe nyoe lôn preh sagai soe nyang trok. Pakon lé jak malam nyoe? Malam nyoe neukheun lé ureuëng droeneuh. Nyang bék neukabom-kabom. Nyan neupeugah lé ureuëng droe, "Nabi ai, kamoe meunyoe teukeudi malam Senin meujak mak ié beuet, tapi bék neugantoe. Siap lôn pét mata, lôn kab igoe, lôn tôb punyueng. Hana kuteubiet, seulama mantong na umu keuinoe kupreh. Meunyoe teukeudi lôn teubiet peue teuma faedah?" Seb keu jajan awak nyoe meudua uroe. Nan tudok habéh péng uroe nyoe siuroe, sijuta siteungoh. Habéh péng uroe nyoe dayah siuroe sijuta siteungoh. Eungkot, breueh dan lain sebagainya sijuta siteungoh. Kureueng hana, leubeh na. Meunyoe teukeudi lôn teubiet, sabab lôn tuoh sikada ureuëng droeneuh. Meusé teukeudi hana lôn jak, lôn peugah bak ureuëng droeneuh, ureuëng droeneuh meukeudroe hana teupeu pajoh. Igob ka imeuripée-ripée, ipakat lôn siat. Untuk duek-duek ngon ureuëng nyan peugah-peugah haba peue teuma nyang peureulée tapeugah, peue teuma nyang geuyue peugah. Lôn woe inan geujok seudeukah bacut, nyan seudeukah nyan hana kucok keudroe ku. Meunyoe kucok keudroe ku kon lé meunoe ku, kon lé lagée nyoe udeb ku. Mungken kana beda. Dub nyang geujok. Na nyang ngieng lam kawan ureuëng droeneuh, na nyang kalon. Siteungoh lôn koh lôn jok keu seumeujid, tinggai siteungoh beurangkadub nyang, padub nyang tinggai, lôn koh dua. Lôn keubah keu dayah beu, sabab i dayah pih na seumeugét bacut-bacut sapeue. Lôn keubah keu aneuk yatim bacut, na nyang ganji, lôn cok, lôn culok lam céléng keu bajée uroe raya awak nyoe. Dan lôn cok bacut watée santunan inoe dayah. Lôn peuleungkap ngon ata ureuëng droeneuh, sabab takot-takot han seb santunan keu gampông ataupun han seb santunan keu aneuk yatim. Ilôn keu aneuk yatim dayah hana peureunah lôn peubeuban ureuëng droeneuh. Meunyoe ka tapakat santôn, peusigoe ngon aneuk miet dayah. Hana. Nyoe pat bak SA sabé. Lôn jok amplop. Ata dayah, nyoe pat ata awak nyoe ka cibileueng that padum droe ka tanyong bak dewan guru, nyoe pat ata aneuk miet nyoe. Baik uroe raya ataupun kon uroe raya. Meunyoe gadôh ngon teungku ngon soe tamusyawarah, tanyoe buet ka tapeubuet. Oh, meunyoe neupeugah lé ureuëng droeneuh, meunyoe ka lagée nyan Nabi meunoe mantong pun nak pike kamoe mah. Kamoe meujak ju ho nyang mungken. Meunyoe ka brat-brat that neurhem siat. Meunyoe imat rhem. Meunyoe teukeudi hana imat, ka keuh neumeudoa mantong u bagah teubiet. Bagah teubiet pat, barangkapat peue lam peunjara ataupun lam nuraka ka meunan. Ha, sabab jih mita syeuruga, syeuruga payah mita. Payah teubiet i rumoh jak duek lam seumeujid. Syeuruga payah mita, payah teubiet lam ujeuen jak duek bak majeulis. Inan ridha Allah. Meunyoe mita nuraka, hana sibok-sibok, jeuet duek bak simpang peuet, teubiet beungoh, woe seupôt, hana seumayang, hana sapeue, soe nyang lewat upat, insya Allah beureukat, trok lam nuraka. Trok. Seb ngon taduek bak thot. Untuk mencari neraka, cukup engkau duduk pada suatu tempat. Tak usah engkau hiraukan perintah Allah, jangan engkau hiraukan larangan Allah. Insya Allah, kamu akan sampai. Meunyoe hana geupeumeu'ah lé Allah. Tapi meunyoe geupeumeu'ah, gohlom teuntée cit. Ureuëng nyang hana seumayang, ureuëng hana dalam ibadat, hana meuteuntée, sabab nyan keuputosan Allah. Innallaha yaf'alu ma yurid. In yasya' yarhamkum wa yasya' yu'adzibkum. Semuanya dalam kehendak Allah. Meunyoe Allah Taala geuneuk peumeu'ah, meu'ahlah. Meunyoe Allah Taala geuneuk hana peumeu'ah, ka keuh hana meu'ah. Ureuëng ibadat na teuntée tamong syeuruga, hana cit. Teutapi Nabi ka lheueh neupeugah, ngon ibadat Allah Taala akan neubalah kebaikan. Nyoe uroe nyoe. Pakon ilée ureuëng han item jak? Itanyoe nyang jak pih hana jeulaih. Heh? Nyoe tanyoe nyang ka tajak nyoe nyang ka ramé teuh. Tabandeng malam jih, malam Senin ka u likot, teuma kupeurumoh tajak nyan mat lhèe-lhèe. Ha, lhèe-lhèe, lhèe limong, kuduek keudroe ku inan. Hana mudah nyang pih kajak. Aku dah aja tetek keumain ni. Duek lom jép kupi keudroe ku inan yub, inan yub nyan. Hana mudah nyang kajak. Ha, dudoe jak woe, hana ipeugah sapeue. Iwoe jih na ikeu nyan, hana mudah nyang pih kajak. Ha, ha? Hana gét ingat ku malam Senin. Teuma, pakon han meutamah ngon? Nyang na saboh-saboh gadôh ngon. Ureuëng pakat hana jeulaih. Nyoe malam nyoe pakon ka meuhi ramé lom. Kon ipakat lé keutua pemuda, lôn pakat kumpép-pép. Nyoe soe nyang teubiet lam grup, kutanda donya akhirat. Masalah hana ék beuet hana peue-peue. Tapi ureuëng teubiet nyan kupareksa. Meunyoe kutanyong soe po nomor hana soe peugah, bak Telkom kutanyong. Bak Telkomsel, kutelepon Telkomsel, nyoe soe po nomor. Kumeuhabéh. Pat nyang jeuet kupareksa, kupareksa. Keupeue teuma na tanda, berarti ka abéh. Ureuëng nyan hai meusyara ngon lôn, nyoe biet-biet ho. Nyoe na geureutak-geureutak lé, nyoe sabab meunoe, ka kutôp punyueng. Jaroe sit dua krek, kutôp punyueng, soe nyang peugah, peugah. Kira hanjeuet meunan yuk. Ada hanjeuet pih jeuet. Ha, beutôi teuka di hanjeuet, bèk meunan, tapi hai sayang teuh. Ha, sayang. Ha, soe hana sayang-sayang. Ha, ata nyang na lati lôn pih ureuëng droen hana toh. Dan nyoe akan lôn lapor bak Teungku Keuchik. Maka nyoe malam nyoe, neutulông bi peundapat beugét, mandum, keuputusan rapat malam nyoe, lôn akan lôn sampaikan ata nyoe bak ureuëng tuha gampông. Supaya jangan ada pertanyaan eunteuk lam gampông. Pakon ka meunan? Nyang bèk deungon pergerakan kebaikan timbul perdakwah. Ha, tapi meunyoe sama-sama nyoe ureuëng droen aneuk muda di gampông. Ureuëng droen ketua pemuda, ureuëng droen bisa bersikap untuk mendamaikan ataupun menjawab permasalahan yang sebenarnya. Ha. Soe nyang teubiet, lôn tanda, kupreh sagai jaweueb. Ikei sit bak ma kukoh na rencana kumeusyara ngon nyan. Nyoe cukup puas ku, tapi hana ureuëng kheun lom. Teukeudi meunyoe ka lheueh kheun gohlom trok punyueng ku. Nyang hawa ku kumeukaôi-kaôi ku yue beuet Yasin meunoe seupôt beutrok. Nya. Gura lôn ku teuka meunoe-meunoe ku. Ha. Jangankan 'oh watée inoe, até lôn duek lôn teungoh juga lagée nyan. Nyang menjadi pertanyaan bunoe, pakon tanyoe ngon han seb-seb? Pertolongan Allah Taala gohlom trok. Iza jaa nasrullahi wal fath. Kalau datang pertolongan Allah, kon balée jih teungku han lôt. Mungkin payah tagleueng tenda di malam beuet malam Senin. Putra kejadian, wa ra'aitan nas sayadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kamu akan melihat manusia dari mana-mana akan berhimpun untuk menerima ajakan gata. Padum droe, afwaja, hana bilangan. Meugampông-gampông trok ureuëng. Hawa teuka ata nyan, ngat ramé teuh. Tapi na syarat, trok ata nyan. Allah Taala sabe geubantu. In tansurullah yansurukum. Meunyoe geutanyoe tapeutimang agama, Allah Taala han geukeubah tanyoe sidroe. Geujok ngon lé Allah. Syarat, fasabbih bihamdi rabbika. Teruslah engkau menyucikan dirimu, jangan syarikatkan Allah. Teruslah bertasbih. Peue makna bertasbih? Babah, até, badan, kehidupan, pergerakan. Bék meuhi geutanyoe ureuëng lawan Allah. Nyoe mah cakap beuh. Kalau lôn peugah meunoe, lôn peugah meudeh, nyoe keu contoh mantong. Na deungoe beugét bak salah phom. Dari sigohlom puasa, dari sigohlom puasa keunoe, toe-toe puasa lah, lam puasa, lheueh puasa, lam uroe raya sampai trok baroe. Ilôn lôn usaha beuikhlas lôn bak lôn peubuet. Walaupun han ikhlas lôn paksa beumeuhi ikhlas nyan. Sabab payah untuk na ikhlas. Ngon dihék teuh, le that beuban, macam-macam tu. Tetapi lôn selalu berusaha, ata nyang lôn sampaikan nyan, ata nyang lôn peubuet nyan, beujeuet keu amai. Teukeudi meunyoe han jeuet, lôn mohon bak Allah Taala beujeuet. Beugeutem peujeuet, paling tidak neuhitong lah. Walaupun penuh dengan kekurangan. Afwaja. Lôn sendiri melihat. Putra afwaja nyan, en ukuran perjuangan geutanyoe. Nyoe di antara geutanyoe na nyang ikhlas bak tapeubuet. Lillah. Memang hana sapu-sapu, tetapi tanyoe biet-biet, peue keu masalah santunan yatim, masalah peue udeb beuet, masalah kebaikan-kebaikan nyang tanyoe peubuet, watée tapakat ureuëng laén dari até tapakat. Meunan silôn lôn usaha lôn pakat dari até. Bék tapakat ngon babah tok, meunyoe tapakat ngon babah nyang deungoe punyueng. Meunyoe deungoe punyueng, berarti meunyoe na ideungoe. Tapi meunyoe berbicara dengan hati, maka yang mendengar juga hati, ngon perasaan. Lagée nyan jih aturan agama, sabab agama nyoe dari sinoe teubiet. Iman, Islam, nyoe dari dalam nyoe. Luwa, nyan ata nyang dari dalam. Ata nyang deuh i luwa, nyan ata i dalam. Mana ureuëng kheun, bék tajak huköm buet lahé gob, até gob hana tatu'oh. Biasa ureuëng peugah meunan kan? Ha, bék tajak ngieng ateueh pakaian. Asoe dalam pakriban. Kon gu, nyan pakaian nyan dari dalam. Nyoe ureuëng droen bunoe neujak keunoe. Bunoe i rumoh dari rumoh. Ka neupeugah-peugah. Nyoe geutanyoe na pakaian warna-warni. Lam mari na bajée na meudua lhée boh sapo. Nyoe malam bunoe watée neusôk, ada pilihan, na tamat lam mari. Bajée teuh kusôk. Teuh nyang ikheun lé até, nyan nyang tacabot tapakée badan. Sama dengan peue? Ata nyang deuh lahé, dasar dari pilihan até. Baik dalam itu. Nyang keu logika. Nyang lôn peugah peue? Na ureuëng uroe nyoe sidroe dua geujak u dayah, geujak musyawarah, pakriban. Ilôn nyang teungoh lôn peulaku uroe nyoe, ha, lagée nyang ka tapeugah-peugah baroe kon, hana tem ureuëng droen lôn teutap lôn peubuet. Nyoe lôn pakat ureuëng droeneuh, bék na komen imek nyang hana gét daripada ureuëng-ureuëng laén, awak kah lé ka pakab buet ka lheueh keuh. Nyoe bék teubiet su nyoe teuh. Óh lheueh meukai lanya teuh gurée sidroe geuh. Maté-maté geuh bak geuteumiki. Bak ka pakat ureuëng nyan ramé-ramé. Óh watée ka meukumat, ka meucuet-cuet, ka yue peuglah bak gobnyan sidroe geuh. Ka peugah teuh sakét. Sakét droe ku sibawa droe. Seutrok ku, teumasok bak kupike keu ureuëng droe. Nyoe soe tanggong jaweueb keu seutrok ku? Soe na trok keunoe u dayah meusiuroe? Neuduek rapat ramé-ramé. Pakon seutrok na gurée? Boyak kuak peuubat. Hana. Pakon seutrok? Bak lheueh tamupakat keu lheueh buet meukara tinggai sidroe ku. Bak kujeungeut-jeungeut han trok meumeutheun trok urat. Óh di lôn pakat. Artinya roh ureuëng droeneuh. Putra roh ureuëng droen, hai kan peugah, i gampông lôn dubnoe ni yatim. Han sipéng mang ka ijak lam pikeran teubacut. I gampông lôn dum lagée nyoe, i gampông lôn lagée nyoe. Sama dengan beban bacut-bacut nyoe. Ha, lôn tanyong bak ketua muda kiban, pulang-pulang, pulen-pulen, hana cara, imum-imum lam pikeran lôn bayeue. Kiban cara tapeugét. Maka uroe nyoe na ureuëng nyan lagée nyang geupeugah dalam Al-Quran, lôn kalon na. Nyan na peue pasai ureuëng ramé-ramé jak keunoe. Imum pakat ramé-ramé, afwaja, artinya orang ingin mengajak. Ingin mengajak untuk gabung kerja sama. Bak bela, ubé nyang jeuet tabela, nyang mampu tabela. Na teungku ata nyan. Man hana trok-trok bagi. Nyang pat, até tapakat kan? Bagi nyang buet peutahom. Nyoe ka trok keunoe malam nyoe putra. Nyoe kan ikhlas dah. Ti hana ikhlas ni malam nyoe kuteupue sitan. Man bèk hana mangat. Meukaleueng-kaleueng. Boja hai bèk geumpep-pep, sabe-sabe geusurak, apa nyang gadang, geudang tu. Hana teupat dang geutanyoe. Nyoe ka pakat jak, meuka pakat-pakat ju. Meunyoe hana tapaksa dari phon, memang han trok, payah tapaksa. Dan ka lheueh pernah mangat geutanyoe. Ka lheueh pernah mangat bak tajak. Watée ring kakau likot, mangat aman bak tajak bacut-bacut. Ka mahi ramé. Ka na ureuëng tanyong. Na beuet? Ka meunan teukeudi na beuet hana kujak taho. Tai beuet lé lheueh beuet tajak. Ka lheueh pernah keujadian. Man uroe nyoe pakon ka lagée nyoe? Kareuna ka treb putôh. Han jeuet leubeh tanyoe lhée uroe hana toe ngon iéleumé agama. Teutapi meunyoe geutanyoe inoe lam sagoe nyoe, insya Allah han trok lhée uroe ka trok beuet. Beuklam na beuet. Ha. Jadi nyan ya beuet keunoe awak hana ureuëng luwa tu. Jareueng-jareueng deuh ureuëng geutanyoe. Igob ijak bak geutanyoe, tanyong lam hôi jak nyan. Kiban peurtanyaan. Lagée ureuëng hana waras. Ha? Hôi jak lé awak nyang malam minggu, peubuet u dayah lé sabe. Jak beuet. Igob dari keudè jak keunoe, itanyoe dari sinoe. Jak keudè. Trok bak jalan, "Assalamualaikum" lom. "Assalamualaikum." Tanyoe bi saleuem. Ya, hai ho nyan. Kujak keudè dah. Mai dayah, kajak bak kah ju. Dayah lôn ah. Ha. Awak kah siat saya kajak. Awak kah siat sini ku. Ha. Ai pun la jurong nyoe, tiba jurong nyoe ni. Ha. Kajak bak kah ju. Ha, ilôn sikai gampông, kupeugah teuma lom. Ilôn saat kuduek ngon gurèe. Ha. Awak kah paleng-paleng ka duek siteungoh jeuem, sijeuem. Ilôn ka sabe-sabe. Mai kok ka hai meudawa sit. Ha, hai nyoe ta geutanyoe peugah. Nyoe kiban lah hana kutu'oh peulaku pih. Adakala malam nyoe tacok keusimpulan lagée haba bunoe. Bék lé that takarat buet nyoe. Soe nyang teulah, soe nyang meunyeusal, biarkanlah. Tatanggong jaweueb pribadi-pribadi. Bak lôn meunyoe teukeudi jeulaih-jeulaih lagée nyoe, lôn leubeh mangat, ureuëng droen leubeh mangat. Teutapi beutateupeue sabe tapeugah, watée ka maté tawoe bak Allah, tabeudôh geutanyoe talôb dalam alam barzakh. Ilôn ubé na keunangan nyang na bak ureuëng droeneuh, ureuëng droen mungken tuwoe neuh, lôn gohlom. Pakon? Ata nyang ka tapeubuet nyoe dari uroe nyan hingga deungon uroe nyoe, nyan peulajaran bagi lôn dan lôn cok nyan keu peulajaran. Sehingga ilôn watée lôn duek inoe deuh balée jih, ha, keudeh blah deh nyoe. Ka lheueh lampu. Balée putéh jih. Balée phon. Ha, nyan balée nyan ipat ilancang tacok tapeuplueng keunoe. Pakon hana udeb lé, kareuna kon hana udeb. Kon lôn jak beuh balée ureuëng lancang. Ho ka ni? Ha, kon hana kutueng lé balée droe keuh. Kareuna nyoe lawét nyoe gohlom na ngon lôn rehab, tiplek nyang tapeuduek ka aleue, tiplek nyan ka teusuet sikrek-krek. Kareuna nyan balée nyan ka treb, ka dari lam tsunami, ka lheueh peureunah meusarok-sarok aneuëk miet, boh neuci bayang, meusarok ngon tiplek bak boh punggong. Kiban hi, dub na sakét. Meusarok inoe, meusarok taneuk yue cui hana mo. Ka cui that, ka cui, ka cui that. Bak tho keuneuk tem. Ha, bagian buet silak ya krong ka. Tayue cui jroh punggong tanyoe. Ha, jadi na padum-padum ka keujadian geulapor lé ureuëng nyoe, nyoe, ya, balée jih sang ka na musibah ka padum-padum droe aneuëk miet. Óh lheueh nyan, nyang ladôm cit bahan jih bak u. Bak u na tuha na muda. Meunyoe teukeudi pakat rehab udeb, tapeuudeb lom, cit balée sinan cit. Ha, meunyoe pakat rehab, tarehab, kiban cara tarehab. Nyan saboh. Kan hana tapeuudeb, tapeuudeb insya Allah. Teuma nyoe, tapeuudeb nyan, ha, teuingat hal laén. Nyang taneuk peugah tanyoe, tanyoe nyoe meuninggai. Dan keu geulantoe balée nyan ka lheueh lôn ci peugét, peugét balée peulheueh ipat bak sagoe jih, balée Teungku Habib. Nyan balée gasien. Almarhum gasien, mungken ureuëng droen ka tuwoe nyang ka neumanyak meutuwah nyan, lôn teuingat lôn mantong. Pakon? Mantong deuh lôn ngieng, lôn duek i dalam. Itreun ateueh balée Teungku Sabrun, jih inan iseumeubeuet cot uroe. Pajan keujadian, keujadian-keujadian mantong teuingat lôn. Watée nyan Ustaz Somad neupeugah haba di Langsa. Itreun dari sinan, ineuk jak keudeh u Samalanga, jak cok ngon neuk jak keudeh u Langsa. Deuh lôn ngieng hôi jak. Tapi hana lôn teupeue tanyong jih, hana ilakée idin, memang ajai. Lam ujeuen nyan nyang rubah di Pandrah. Inan rubah, inan sabab, woe bak Allah. Maka sebagai keunang-keunangan, aneuëk meutuwah nyan dari Batat iwoe keunoe u dayah, trok keunoe u dayah, bak ipaksa-paksa droe, lôn paksa jih pih paksa droe. Akhirnya, ireumpok seumeubeuet bacut-bacut. Teuma ajal awai woe bak Allah. Tajak keubah jih nyang pat bak kubu, nyang pat bak kubu nyan. Euntak ngon seupôt baroesa mantong na aneuëk miet seupôt Jumaat lôn yue jak bak kubu, dewan guru sibuleuen sigoe, soe nyang na i dayah seupôt Jumaat. Watée ka trok buleuen tanggai-tanggai lôn tuléh. Lôn peuingat, singoh tanggai, singoh uroe pulan. Ka trok watée jak saweue kasyi, beudôh jak beuet Yasin, ka trok sapo teupeu jak Samadiyah. Pakon meunan, lôn nyang ka jeuet keu ngon. Meunyoe meungon, meungon biet-biet. Sabe lôn peugah, meunyoe meungon, meungon biet-biet, bék tikang that. Lôn peuingat, kareuna jih nyan ka lheueh hadir dalam udeb lôn, lôn óh watée hana lé ureuëng nyan, lôn cuba untuk hadir dalam peurjalanan ureuëng nyan. Kiban nyang mungken. Meunan cit keu ureuëng droen. Watée tamusyawarah bak jameun, paih. Nyang peusijuek geutanyoe bati u Takrong. Na geutanyoe nyang lé bati. Ubé-bé na tabalot bulukat, mantong teuingat ku. Pakon meunan na bati tanyong, bék treuk dit bulukat bagah gadôh. Na ureuëng seuôt, beuraya-raya bati, nyan bé-bé bulukat. Ngat treb itheun. Heh? Watée peusijuek, ha, geuyue sipreuk ié beuleu-leu bék bagah thok ié sineuk. Béreh-béreh deh duek deh, toke meuladi. Gagah-gagah keudeh. Ha, mé ureuëng ramé-ramé. Nyoe ré toke meuladi lé ka ijak u laôt jidroe, ka ijak droe malam u laôt. Cit nyang dah. Nyoe saban teuingat ukeue mandum. Nyang bak taduek ateueh balée jih, teudoh han lôt ateueh balée jih, ka taplueng ateueh balée nyan, peutreun aneuëk miet tabeuet geutanyoe. Anggota rapat nyan teuingat teumantong. Soe-soe putra-putra nyang ka lheueh tapeugah dan putra pergerakan ka lheueh taci meupeugah-peugah dan ilôn ata nyan lôn cuba untuk lôn ingat bacut-bacut. Nyoe pat droe geuh Bang Gari. Nyang dari blah deh. Phon ilée saboh gampông. Dudoe meusambong ngon Matang Teungoh, óh lheueh nyan Matang Mangga. Ipeugah lé sideh adak beurangkaban bék tameumeuti, lhée-lhée tabeuet. Jih pat meulée. Pat geudet? Ha. Ka duek joh-joh. Ha, kok kubaca ila hadratin teuk gohlom ninggai ka trok watée kah. Nyoe nyang ka tapeubuet nyoe jameun ka lheueh tameujak-jak kah? Nyang peureulée nan teuboh. Peunyesalan nyoe teujadi. Watée ka trok lam kubu, Allah Taala neupeugét peurtanyaan, "Wahai manusia, hai hamba nyang ka kawoe keunoe bak lôn, nyoe kutanyong keulayi bak kah. Kalau seandainya lôn tawarkan bak droe keuh untuk udeb lom, putra kah akan kakeureujakan óh watée trok keudeh u darat? Kalau seandainya aku kembalikan nyawa itu kepadamu utuh, aku keluarkan kamu daripada alam barzakh, sesampai di sana, apa yang akan engkau kerjakan?" Ureuëng lam kubu geujaweueb sebagaimana nyang na dalam Al-Qur'an, "Laula akhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akum minas salihin." Aku butuh, ya Allah. Kalau seandainya Engkau tempokan kematianku walaupun sedetik, kalau seandainya benar itu akan terjadi, ya Allah, aku akan sangat berbahagia. Aku akan kembali ke dunia. Apa yang Engkau kerjakan sampai di sana? Geujaweueb lé ureuëng nyang ka meuninggai, "Fa asaddaqa." Aku akan berusaha semampu yang ada. Semuanya akan aku infakkan. Fa asaddaqa. Lôn keuneuk meuseudeukah, ya Allah. Keupeue? Ngat jroh lôn, ya Allah. Wa akum minas salihin. Ngat roh lôn dalam kawan ureuëng nyang saleh. Pergerakan geutanyoe, inti geutanyoe, tameuripée-ripée péng untuk nyang target tanyoe aneuk yatim. Nyoe lôn ulang. Nyoe uroe nyoe tanggai 29? 21 uroe nyoe. Teungoh 22. Hana treb lé. Tanggai 22. Nyoe tanyoe ka Dzulqa'dah. Meunyoe na watée 1 Dzulqa'dah, meunyoe na salah lôn aléh dua. Watée geutanyoe tok 25 uroe treuk. 30 laju takheun. Jatah santunan aneuk yatim kali nyoe, meunyoe hana taubah, meunyoe teukeudi tapeujadeh, nyang preh geutanyoe awak Blang Lancang. Siap hana siap, na ketua pemuda empat. Tatanyong bak droe that treuk. Na iteurimong jamé? Iteurimong lé ketua pemuda tamé aneuk yatim meulasah jih mandum. Bèk treuk trok geutanyoe keunan ka itôb meunurot. Apa yang tasantui lam hujurat? Aneuk gob ka taba. Pakon meunan, meunan peugah? Meunan sit lé. Artinya kon gobnyan sidroe, ramé-ramé. Nyoe tacok bak teungoh ilée. Untuk keadilan. Awai nyoe dayah, maka ka lheueh tapeugah, beuna hak gampông. Gampông beu-udeb rahmat beuna. Watée trok haji, geutanyoe tasanton lam gampông. Nyang ka lheueh di Matang Teungoh, woe bak teungoh, nyoe uroe nyoe keunoe Blang Lancang. Woe bak teungoh, keu Haji Ukeum nyang na payah umu, nyan sama deungon. Tanyoe meununggu, meunyoe mantong pakat, meunyoe mantong buet nyoe beurjalan. Geutanyoe tapreh soe nyang lakée. Meunyoe hana soe lakée, berarti hana pakat. Aneuk yatim nyan lôn teutap lôn cok. Seulama mantong udeb lôn teutap lôn cok. Hana péng kumutang. Uroe raya haji keu awaknyan walaupun 10 ribée rupiah lôn jok. Cuman paleng-paleng treuk lôn lakée bantu bak ketua pemuda. Padum droe aneuk yatim di gampông droeneuh. Ha, neujak intat lôn that u rumoh jih. Ataupun kujak ngon duson, nyang kuat jok keudroe u rumoh. Hana kuyue mé lé keunoe. Ha, dub nyang na mudah. Seulama mantong udeb ata nyan lôn peujak. Pakon? Lôn tidak kepingin menyesal, terlalu menyesal até maté teungoh. Fa asaddaqa, tanyoe permintaan. Meunyoe kupeuudeb lom peue ka peubuet, lôn meuseudeukah, ya Allah. Leubeh-leubeh nyang tajok seudeukah tanyoe keu aneuk yatim. Nyan nyang phon. Penyesalan selalu datang terlambat. Penyesalan yang tiada gunanya. Nyoe uroe nyoe mantong teungoh gohlom menyesal teuh. Gohlom tateungoh menyesal nyan. Gohlom teulah teuh. Teutapi teungoh teungku teulah teuh. Ha, pulom donya ka meunoe-meunoe ju-ju. Nyoe uroe nyoe, tatem duek lé geutanyoe, lagèe nyoe, na ureueng peugah, hana meuho tajok kah. Até geupeungeut lé gurèe di uroe. Mampu ata, nyai geuh nyang geubeuyue jak awak geutanyoe keunan, hana ngon geuh dayah. Meunan kheun keudroe, kumang ka weueh aku. Nang keujeuet lom nyan kuteubiet tan, dah han kutelepon pih ureueng. HP dum bang. Han ku SMS. Nyang beureukat na cit. Kutelepon sidon, kutelepon barang-barang gasoe. Nyan hai kuteubiet. Nyan na keudè neutulông, neutulông bloe kupi that. Lagèe nyoe han kuyue lé. Beukon. Ipeugah lôn kutelepon ureueng hana ngon ku. Na ureueng kheun mata nyan biya, hai mi hana peue kupeugah. Sehingga meumasalah cit lom. Dan na ureueng kheun, awak kah sigeupeungeut, nyoe dub noe ka maju nanggroe ka 2020. Mantong ék-ék majlis taklim mumpung that. Nyan seulama ka kajak putrang ka na laba. Nyang na meulai nyan pikeran teuh taikot pikeran nyan. Iga nyan teuka ureueng hana meuho tajok. Ham tateupeue-teupeue bi leumah lam ulèe geudum. Ha. Gak peumeukarat geutanyoe. Hai, nyang kulôn pakat santôn keu aneuk kumon lôn beuh, aneuk kumon ureueng droeneuh. Lôn hana aneuk kumon keunoe Lancang nyoe. Hana aneuk kumon lôn keunoe Blang Lancang nyoe. Matang Raya hana, di Lancang Raya hana, Matang Raya hana. Hana aneuk kumon keu lôn daerah nyoe. Aneuk kumon nyang seudarah ngon lôn. Hana adoe keu lôn daerah nyoe. Nyang yatim. Nyan na neupeuleumah sapat. Hana aneuk abua lôn. Hana aneuk cuda lôn nyang yatim inoe lam sagoe nam boh gampông nyoe. Cara ureueng droen kah? Aneuk kumon ureueng droen kah? Man salah lôn kupakat untuk tabantu adoe droen ramé-ramé. Tabantu-bantu bacut-bacut sapo. Ilôn nyang aneuk kumon nyang cara mak lôn, pai lôn teungoh nyang yatim. Meunyoe teukeudi tapeugah masalah keuluwarga, meunyoe cara ayah lôn, pai Palimbang, i Teureunkôm. Nyang ka jeuet baroesa awak Teureunkôm watèe santôn di meuseujid nyoe kucok. Pakon? Aneuk kumon yah kudum. Awak lôn teungoh lôn cok. Nyang ka lheueh tatarget, ka lheueh lôn target ureueng nyan. Lôn ilah daya keudua boh gampông nyoe, lôn peuna pakon? Deuh that. Kok ipeugah? Abia geusanton yatim laén, tanyoe syara han geucok. Bék sampai teujadi su nyan trang-trang that, lôn cok. Dan nyan reuncana lôn tanggong jaweueb ubé asé, ubé ék, teutapi dudoe kareuna keupingin untuk tapeubuet. Geukirém ureuëng lé Allah Taala, meucak geujok péng saboh keureutah. Nyoe pat neubagi droe mantong, bék kubagi lôn. Na sumbangan blah deh beu, na sumbangan bak lôn na bacut, geujok lé ureuëng laén na bacut, meuna péng 100 juta leubeh beu, jadeh lah santunan untuk Keucamatan Jeunieb. Na geumé sumbangan lé Bapak Kapolsek 20 boh paket, kareuna beda paket, dudoe geupeugah lé Polsek, hana saban paket paki ya. Ha, keunan paket ideh pintoe seumeujid deh, bak traih geupeuduek ata Polsek bah. Polsek ata geujok lé ureuëng nyoe, bacut-bacut sapo. Ata droe geuladôb. Dudoe geupeugah lé Polsek, nyan paket ata lôn mé, bék tabagi lé beutôi abia, kareuna keu ureuëng nyoe pih ka seb, bék sampai beda-beda, han ék tajaweueb lom, neucok ata nyoe tasanton keu awak dayah mantong. Lôn hôi awak nyoe 20 droe, lôn jok saboh-saboh sapo. Kareuna ka geuyue jok rot hana saban. Ha, sabab nyang na bak paket nyan, ha, na musala, na nyoe, na jih, na cit trok ureuëng dari Tunong. Hai lôn hana musala, geutanyoe. Kop bereh. Dudoe kucok musala di dalam sikrek kujok, nyoe pat cok. Laén putra lom nyan hana. Kan meugah-meugah beuklam na kacang ijo, na sagu. Ha. Ana kutune cuma agak cabak babah. Peue jak peupake lôn ngon ureueng nyan. Ha? Ha, hai na di ureueng nyoe ngieng awak nyoe ka ikhém nan. Ha, han geuwoe geupeugah hana saban paket. Ha. Nyan pih ka pan teupeu droeneuh, ipeugah lé ureueng. Man beuklam droeneuh kiban, hana kuteupeu. Nyoe lagèe nyoe Teungku ka keuadaan masyarakat. Ha, maka meunyoe teukeudi ata nyan hana tatangani lé geutanyoe, paki. Nyang jeuet keu masalah nan teupeu. Meunyoe nyoe hana tapeugöt-peugöt kan, sidroe-droe syedara geutanyoe icok keu agama gob. Sidroe-droe. Meunyoe tanyoe aneuk muda hana tapeukong beuet, rentenir lam gampông hana soe tham. Nyang sakét, aneuk muda tukang cok. Keupeue? Hawai ka pih barô. Han sép bacut treuk, ka keuh taramah ata awak repo ju ilèe. Riba hareuem. Uroe nyoe hareuem-hareuem hana peue-peue. Nyoe keuh nyoe bala geujok lé Allah. Meunyeusal? Pasti. Nyoe lôn peugah ju ilèe, that treuk lôn teumanyong bak ureueng droen kiban pakat. Kiban jadeh tagrak. Saboh treuk. Nyan ata meunyeusal peurtama sekali watèe trok lam kubu. "Laula akhartani." Mandum ureueng geukheun trok lam kubu, tanyoe-tanyoe kheun. Teukeudi, ya Allah, hana neupeumaté, ataupun neupeuudép lom, neuizin lôn lôn woe lom u donya, maka lôn akan bersedekah. Tetapi itu tak terjadi. Ka keuh lé geutanyoe merenungi nasib idéh dalam jih sidroe teuh. Meunyoe buet nyoe mantong berjalan, droen teutap neulakèe, lôn teutap lôn lakèe. Sama-sama taéh lam kubu, mandum tanyoe berharap keu udép keulayi untuk tajak meuseudeukah. Tapi hai syedara meutuwah, hana meunyeusal teuthat. Meunyoe buet nyoe mantong berjalan, ipeubuet lé ureueng laén di ateueh ata tanyoe keubah, geutanyoe mantong tameuseudekah. Nyoe tawoe geutanyoe meuseue bak Allah Taala kan? Nyoe buet nyoe ka ingieng lé adoe geutanyoe. Jeuet keu budaya buet nyoe. Maka tanyoe lam kubu, setiap ada santunan yatim fakir miskin, yatim piatu fakir miskin dalam sagoe geutanyoe, ataupun disantun lé ureueng laén, ingieng contoh bak geutanyoe, maka berbahagialah kita. Kita tidak terlalu menyesal. Kenapa? Masih ada orang yang menyambung kebaikan yang geutanyoe kerjakan. Óh lheueh nyan, watée ka trok uroe kiamat singoh. Watée ka trok uroe kiamat geupeugah lam Quran, nyoe neutimang-timang, tapeugah ju ilée, that treuk neutimang-timang. Ureuëng watée ka trok uroe kiamat ka lheueh geusidang lé Allah Taala, ka lheueh geubri keuputusan, maka orang-orang yang tidak menjalani amar ma'ruf nahi mungkar di dunia, peue geukheun lé ureuëng nyang ka geungieng nuraka? "Absarna." Kami lihat neraka itu, ya Allah. "Wa sami'na." Ka kamoe deungoe dubna, dubna rusuh, dubna karu, keureutam-keureutum dalam apui nuraka. Nyang gohlom tamong. Watée ka mulai sidang, keuadaan ka sunyi, maka Allah Taala neubuka peundengaran, neubuka peunglihatan. Keu soe? Keu beurangkasoe. Orang yang tidak merespon agama selama hidupnya. Tanyoe ureuëng cuek dengan agama. Dan nyang cukup pedih lom kah? Kiban tapeugah, hai lagée tapeugah bunoe. Nyoe judul-judul bunoe. Kalau seandainya geutanyoe tapeusibok droe ngon babah gob, han ék tatôb teungku babah ureuëng bék kapeugah. Jai that-that ureuëng teuh jaroe dua krek. Dua krek lagée jaroe. Nyang akhé bak geutanyoe tôb punyueng, tôb babah ureuëng akhé. Tetap akan ada pembicaraan nyan. Cuek mantong. Udeb lam donya Allah Taala nyang takeudi, tanyoe nyang jalani. Jalani ju. Nyang weueh teulom kan, bak ngon geutanyoe tukang kheun. Ilong ka awai-awai teujalok ku jih ikheun. Tapi hana ikheun-kheun, han ikheun, roh ikheun. Meunyoe buet jak peusapat breueh lam gampông buet geutanyoe, tanyoe jak mita seumangat, boh keupeue tajak jok bak gurée, tajok i gampông dang. Allah Tuhan, pakon hai jok maju siat? Ya. Kiban? Teungoh beuet. Kiban? Hana meuteuleuek, hana meuteuleuek mati dun. Taba mandai lé. Ataupun cit nyang bak jih, nyang teukeudi tanggong jaweueb jih, po lé. Padum kira? Tahu sikureueng. Moto banjir dah. Soe tanggong jaweueb kon? Kamoe nyang teukeudi meunyoe nyoe. Jeuet. Kamoe nyang teukeudi meunyoe kon. Ha. Hai tapeugah trok keunoe. Sibuleuen geuh, oleh ka payah takeubah. Ha, cit nyang alamat pat, sabab mantong mutasi-mutasi hidup. Mantong banjir sagoe nyoe, ipeuplueng sagoe jih, mantong banjir sagoe jih, ipeuplueng sagoe jih. Até brat banjir ureueng nyan. Nyoe teukeudi pasti, na ureueng jamin, ituri nyoe. Nyang ka teuntèe meunoe ilèe. Moto murah meunyoe ka reuloh, meuti ata gob. Sabab yum, pedoman tanyoe meubloe, meunyoe murah, nyan dua macam teujadi. Meunyoe kon ata droe, ata gob, ataupun ata reuloh. Ha, lagèe keujadian lôn bloe buet cue ureueng nyang idéh mantong ka. Meuka murah that, rupa jih. Ata icu. Kon lé buet, ha, hai ban tadeungoe murah lé geutanyoe, han tareumpok nyang mita péng. Lhèe, baru sigoe kujak dok ulèe, dua goe kujak laôt, ka ihôi keudéh, ka ihôi keudéh ulôn sukon. Ka ék meja ijo droe kon nampu urusan. Ha, ataupun ata reuloh. Ha, jadi pedoman jih, na ureueng nyang biet-biet meukarat geuh keuh. Beutôi-beutôi meukarat, nyan ka beutôi. Teutapi han murah-murah that. Hai biasa yum standar meuteuk 26, 27 kan. Uroe nyoe sa sikureueng. Kadang si hana meutatong piléh. Ci pareksa ilèe. Meunyoe teukeudi, ci pareksa ilèe, meunyoe teukeudi ka paih pareksa, enteuk lôn ci telepon sidon ilôn teuk. Ka musyawarah siat. Jeuet nah, kan, beutôi. Jadi lé ureueng nyang ka trok uroe kiamat teungoh ban geungieng apui peue geukheun? Absarna, ka lheueh kamoe ngieng, ya Allah. Ka kamoe kalon nuraka nyoe. Jameun inoe cuek tanyoe. Lagèe model haba bunoe, alah, tanyoe peusapat péng, tanyoe peusapat breueh, peue tajok keunan? Peue tajamé u dayah? Tantang gata gobnyan, boh na peureunah kupeugah ata lôn. Seulama ulôn droe peusapat-peusapat breueh, até kupeugah peuman na kupeugah, nyoe pat breueh lôn na. Peue kucok babah keudéh. Bah ideungoe keudéh lé gob hana peue-peue. Nyang sabab nyoe na gob, na ureueng deungoe tu. Ban tapeugah ma tapeugah. Tuwoe tapeuleuen. Selalu ada kritik. Dan meunyoe tameu'en bak kritik nyoe tanyoe han puwaih teuh. Ngat puwaih, tôb mata, tôb punyueng, ya sit tôb punyueng. Mata juga teuhah. Maka mata nyoe bèk that tapeureumeun, tajak ju tanyoe lagèe mangat. Nyoe ubé nyang kana tanyoe. Tapi lôn yakin, insya Allah ngon nyoe meutamah syarat ajak meulalui hati. Peugah bacut-bacut. Pakon lé ureueng batat-batat that. Boh kiban han batat teuh. Itanyoe ngon peungajian jiôh. Keuluwarga teuh kon ureueng malém. Keuluwarga tanyoe kon keuluwarga ureueng nyang ibadat mandum-mandum. Kon hana geuibadat. Ibadat geutanyoe leubeh le abéh watèe kon taibadat daripada saban teuh mandum. Meunyoe taci cuba untuk peugöt, karena kebaikan melalui sedekah akan sangat nampak efek jih. Nyoe kon ka lheueh tamita judul tanyoe keudroe teuh, peue tapeugöt kegiatan rutin tanyoe. Peue tapeugöt kegiatan sibuleuen sigoe meuseulaweuet, ataupun watèe trok uroe-uroe ha lé geutanyoe peue tabeuet Quran, tamucok-cok ayat meusikhan malam sapo. Nyan kon kebaikan cit. Keupeue tapiléh masalah meuseudeukah santunan yatim fakir miskin? Efeknya besar. Ureueng lam kubu geulakèe idin untuk meuseudeukah. Dan meunyoe teukeudi tanyoe hana tapeuudép sosial deungon beuntuk nyang lagèe nyoe, ka meuri hanyi punyueng teuh. Ka mulai beu-o teuh takalon beurita. Karena óh watée tabuka media, meutipék-tipék ureuëng murtad geuteubiet dalam agama. Sakét até. Peugah lom, "Tak usah hiraukan saya, ini pilihan saya. Saya telah menemukan Tuhan yang sebenarnya." Eh, amai. Teuh masa boh nyang ka taseutôt, hana teuma nyan dah. Trok u lampôh jurat tak dom. Hana sih. Kalap mata. Kemiskinan rawan kepada kejahatan. Yatim piatu, fakir miskin. Kalau seandainya kita membiarkan hidup mereka terombang-ambing, kejahatan hanya menunggu kapan akan terjadi, dewasa awaknyan pasti akan dipeubuet kejahatan. Kenapa? Tuntutan kehidupan ka rayeuk. Meunyoe ya inong, naudzubillah, ipeubloe droe. Jika peureulée budak, peureulée lip, peureulée kehidupan, peureulée bajée lagak. Peue sabab? Peusaingan udeb. Iéleumé tan, soe peureumeun han. Nyang teujadi bak soe? Bak syedara geutanyoe. Kheun lé buet takheun, ijih sibak mai kon paléh. Soe ma jih? A tanyoe. Berarti nyang paléh nyan soe? Aneuk ma tanyoe kah? Nyai tanyoe buang badan. Ureuëng gasien juga lagée nyan. Meunyoe gasien, gasien teumandum. Tapi, óh watée tamumat-mat jaroe sabe gasien, geutanyoe jeuet keu ureuëng kaya. Ratusan juta teuh tapeuhabéh péng ka. Lhée goe ka tasantun yatim, ratusan juta, hampir 1 miliar tapeuhabéh péng untuk santunan yatim. Di saboh miliar ah. Mabu tanyoe hana geupulang tanyoe. Tapi tanyoe ka lheueh tapeuhabéh péng, bacut kureueng saboh miliar. Tasantun phon habéh péng 200. Santun nyang ka u likot, 1000 droe aneuk yatim, tapeupaket péng 120, breueh 7 kilo, samah seutrop, ukuran sidroe aneuk yatim daerah 200 leubeh. Man 1000. Baroesa, 150 juta. 800 juta ka tajok tanpa tasadari, dub kehidupan geutanyoe. Tiyup ijak u laôt, ijak kawén keut. 10 ribée jok. 20 ribée jok. Ubé-bé na mudah. Lé ureuëng droeneuh jok 5 ribée-ribée sapo. Óh watée ka meusapat, hana tathée, ratusan juta terkumpul karena geutanyoe tayakin dengan kebersamaan akan ada ka mudah. Bék rhot seumangat. Lôn hana kuyak mé ureuëng droen dalam musibah. Sabab meunyoe musibah droen, musibah lôn. Leubeh brat musibah lôn ngon ureuëng droen. Sabab lôn tukang peugah, nyang brat tanggong jaweueb lôn. Ureuëng droen ka ureuëng jak, paleng-paleng neukheun, hai ka geupeugah tajak. Walaupun tajak meujeungeut-jeungeut, neutôb mata, neupeugah, watée 25 uroe treuk, lhée sibuleuen treuk lah takheun. Taci tasinget-singet punyueng. Makanan tapajoh lé geutanyoe uroe nyoe hana geujeulaih. Nyoe uroe nyoe hana lé ngku, tiada istilah gratis semuanya. Hana lé gratis-gratis nyoe lam gampông. Dalam kehidupan geutanyoe hana lé gratis. Asai na ureuëng miyueb, padub. Padub ikah, padub ilong. Pat kudang ilong, pui luwa, pui dalam. Trok bak gotong royong gampông magen. Neupuruh lôn sidroe, uma nyoe ka leubeh, hana nampak lé idong. Ka meunoe, taweuek dua. Boh kadang bak teumpat dang lôn. Ha, ban. Ha? Kiban lé cara sampôh broh ikeue rumoh droe ureuëng nyoe ka payah peupah. Putra kai donya meutuwah nyoe. Sadari, ada orang yang sedang bermain. Kita dilalaikan dengan keadaan. Tho, barangkasoe hana tateusoe. Teukeudi meuka tateusoe, taiem droe, tameudoa bék roh tanyoe. Uroe nyoe tanyoe ka diboh yum ngon ôn mirah. Ka iboh yum ngon ôn ijo. Sehingga geutanyoe até taduek tahe-tahe. Tinggai preh pajan tanggal, BLT, kayaknya. Pajan lom. Bantuan langsung tunai. Lheueh suboh bak pos gadeng. Han geureumpok kheun subhanallah mulia geuh. Maka bék trép dah antri. Cukôp hebat ka geutanyoe. Óh lheueh nyan trok rumoh dawa. Putra dawa. Hai tujoh di rumoh yôh na reutôh. Peue ka khém, ah? Ah, tapreh trok beurita meulasah andreung. Hah? Ijok péng na reutôh, ureueng di rumoh tu tujoh ka hana teungoh weuek. Ha. Lé awak jak cok teuken, iji pi cok hak. Ongkoh teuken. Ongkoh jak. RBT lôn. Soe tukang kheun? Lakoe, bak soe geupeugah? Bak peurumoh. Sabab pakat weuek sadub. Nyoe lôn hai teuh muphom ku nyoe masalah. Ureueng droe na muphom? Eh, teuh muphom. Nyoe muphom kan? Neupeubuet lôn kan? Ngat muphom. Maka ini juga masalah. Watée ka trok lam nuraka nan teupeu deuh. Geutanyong lé Allah Taala, "Man kiban?" Nyan ka ka-eu nuraka kon, baroe jih watée donya han ka peudeh. Nyan ka kadeungoe su nuraka kon, watée donya jameun ka bantah. Nyoe kiban? "Farji'na amalan shaliha. Farji'na wa na'mal amalan shaliha." Neupuwoe lôn u gampông, ya Allah. Ho keuneuk jak? Keuneuk jak iktikaf. Pat ka iktikaf? Na seumeujid ilée gampông ku. Ma ureueng nyan hana kajak gob bak Jumat. Kupike hana nuraka nyan, ya Allah. Nyoe ka ku-eu. Penyesalan yang begitu berat, tetapi tiada, teugohlom teulat. Tanyoe uroe nyoe tajeuet peulikot buet ibadat. Ma hana beban beh. Biasa mantong. Sabab le lagée meunan. Tanyoe hana, ureueng laén pih hana. Watée tamong nuraka, sama-sama. Kon lé buet ideh takheun. Kiban, nyang keu nyan. Meunyoe pakriban? Hai pakriban malah. Taneuk woe, hana tali pesawat. Taneuk woe gampông, gampông tan di tatupat. Nyang na, kana buet malam baroe. Tidak ada setelah kematian kecuali yang ada hanya penyesalan. Tidak ada setelah dunia kecuali di sana yang ada dua, cuma dua. Teuh, kalau tidak syurga adalah neraka. Pilih satu. Nyang hanjeuet piléh mandua. Tipu sagai piléh. Piléh syurga, kerjakan yang diperintahkan, yang ma'ruf. Oh, han tatem piléh syurga, persiapkan dirimu untuk mendiami neraka Allah. Ini amar ma'ruf nahi mungkar. Meunyoe andai kata al-khati'atu, kejahatan yang tidak dinampakkan. Al-khati'atu neupeugah Nabi, al-khati'atu iza khufiyat. Kalau kejahatan itu tidak nampak pada orang lain, la yadurru illa sahibaha. Tidak akan pernah ada musibah bagi orang lain kecuali bagi siapa-siapa yang berbuat kejahatan. Tanyoe hana tabeuet. Meunyoe jak beuet nyoe kebaikan, hana tajak beuet berarti kejahatan. Meunyoe bak peubuet kebaikan, nyan perintah, berarti meunyoe tatinggalkan adalah kesalahan. Hana tapeuleumah bak gob, taduek keudroe di rumoh. Hana tawét-wét, hana tapeuulok-ulok droe teuh. Hana tatanyong. Hana tasurak. Neupeugah Nabi, orang yang berbuat jahat, dia menyembunyikan kejahatannya pada orang lain, tak satu pun orang tahu kecuali dia dan Allah serta malaikat. Maka, kalau seandainya musibah terjadi, dia akan menerima risiko sendirinya. Hai meunoe cuntoh. Uroe Minggu tapeudeb honda, tacok cewek, tamé u cot batée geulingku. Abéh tasom. Bék ilée tapeugah iteupeue lé ureuëng gampông, meu ureuëng lam jurông hana iteupeue. Bak tajak reubah honda, itanyong lé ureuëng, "Pakon nikah?" Ringkot keu kajak, reubah honda. "Pat reubah?" "Bak kuwoe lampôh." Sidroe deh keunong kah? Ka hana musibah gob. Dan nyang hai iteupeue lé ureuëng laén, nyang tateurimong sidroe deh. Tapi meunyoe pakat ramé-ramé, nyan juga nyang keunong ramé-ramé. Teuh pakat ramé-ramé, nyang peubuet sidroe, nyang nonton ramé-ramé. Maka bersiaplah, Allah akan menurunkan azab untuk semuanya. Teuh contoh lagée lawét nyoe. Pakon teujadi gata nyoe? Saidina Ali leubeh jeulaih nyang kalon. La ma nuzilal bala illa bi dzambin. Han teujadi musibah apapun keucuali desya le that. Man uroe nyoe meusaboh donya gob musibah, meusaboh donya saban desya. Wala rufi'al bala illa bi taubatin. Hana geupinah bala nyoe lé Allah keucuali meunyoe ka taubat. Nyang hana that masalah ngon beurita-beurita lagée nyoe, tanyoe Aceh, dunia uroe nyoe diakui Aceh hana that masalah. Mana goe merah-merah han, hom lhée ro gincu, ka tateupeue. Ha, na ipeugah zona nyoe, zona jih, ha, na idroe keumu zona nyan hana gampông lé putra. Ha. Na daerah ka mirah sagoe nyoe, ka mirah sagoe jih. Ha, mungken meunan. Nyan mirah. Warna beda. Tapi kalau na masalah, ha, na lé positif. Lé ureuëng positif sendiri hana geuteupeue. Putra positif nyan. Pula sama lagée teh kehamilan. Icok ata nyan pak ipeuduek bak talak. Positif. Peuruet lagée that. Punyueng geuh pih hana sakét. Mampakon si positif. Geuwoe lampôh. Meuseu teukeudi tawoe laôt. Ha? Poh 2. Meunyoe idong bak babah kuala, meusaboh hana positif. Mandum positif. Ya ka? Tawoe laôt, trok u kuala, poh 2. Ipeuduek alat nyan bak talak, meusaboh hanjeuet woe u gampông. Mandum payah riwang u laôt. Karena hék, eh? Ha, hék jrah teuh. Kon ateueh ulée ateueh uem, lam aneuk mata teuh masam. Bék ilée tapeugah gob peurumoh teuh hana gob taturi. Keucuali butôi lé taupie-upie mata, kan, taduek aju bak trieng, tapot-pot droe tilée siat. Kapah jantong, tatreun inan, baru negatif lom. Meunyoe hana roh eungkot, sampai ngon singoh positif. Tawoe laôt, hana roh eungkot. Nyoe berarti. Nyan lhée uroe positif. Ha. Ubena kamai cit beudé leungku tanyoe payah éh mandum. Han seb keu gob. Nyan ata lagée-lagée meunan kan. Ka keu lagée nyan. Nyoe keu meunoe donya nyoe. Maka lé geutanyoe uroe nyoe, andai kata geutanyoe meunyeusal, jangan terlalu menyesal. Ha, bék meunyeusal-meunyeusal that. Hai adoe-adoe meutuwah, hai abang meutuwah nyang leubeh tuha umu bak lôn, lôn pakat meuduek-duek nyoe, lôn cuman ada satu dalam pikeran lôn. Aneuk yatim piatu, fakir miskin dalam sagoe geutanyoe, bék sampai hai syedara meutuwah, tanyoe tabloe ipatu meulampu keu aneuk, aneuk yatim, ieu lampu hu bak ipatu aneuk tanyoe, ingieng, ipeurasa, ineukmat hai jeuet. Tapi watée isuet lé aneuk, lé aneuk ureuëng nyang na ipatu meulampu, aneuk yatim ijak igeusuek. Igeusuek lampu nyan. Ikalon lé teusilap droe pakon hana hu. Pane hu hana ngon bloe. Ilôn kali nyoe meunyoe teukeudi pakat tajok sie mantong. Lancang na keureubeuen? Saboh. Lam lancang? Dua boh. Dua boh. Na sablah? Na. Blah deh, bang? Nyang kana lhèe. Leumo? Ya. Oh. Mantong deungoe? Gohlom. Gohlom deuh? Gohlom berita. Gohlom na berita. Ié mantong meuga? Gohlom. Meunyoe ureuëng nyang na keureubeuen di gampông jeuet geupeugah bak aneuk geuh, hana geuteubiet u keudè na peue peugah. Tapreh keureubeuen dah. Teungoh nyak ka geusie. Tapi meunyoe teukeudi le-le that hana geusie uroe Jumat, sabab uroe raya nyoe, uroe nyoe uroe Jumat kah? Uroe raya kali nyoe meunyoe hana halangan sapeue uroe raya haji, uroe Jumat. Ureuëng lheueh geuseumayang uroe raya geuwoe u rumoh siat, geujak bak jeurat, óh lheueh nyan ka jak bak Jumat lom. Takot hana geureumpok peubuet, uroe Sabtu. Aneuk yatim nyoe jih meununggu. Hana péng. Bék ilée tapeugah ureuëng gasien, aneuk yatim ureuëng gasien fakir miskin, ha? Hana. Itanyoe nyang ka memang kon yatim teuh lé. Hana cit. Meunyoe ureuëng nyang na keureubeuen jeuet geupeugah, na keureubeuen. Meunyoe teukeudi gampông hana keureubeuen, peue geupeugah? Meunyoe pakat, hai nyoe gohlom teuntèe, gohlom tamupakat. Ha. Meunyoe teukeudi jeuet, tabloe sie mantong, sikilo sapo, péng 50 ribèe sapo. Berarti ureueng meugang tajok. Nyan hana tahôi ureueng. Ataupun meunyoe teukeudi tajok keu meurasa, meunyoe geubloe sie keu geubloe keudroe, keu kadang hai geupajoh. Tajok péng. Thôn meurasa 140, ha? Ha, berarti thôn dikeue di mata nibong 140. Kali nyoe, meunyoe teukeudi bak 140 cit, insya Allah tapeutrok 150. Untuk per amplop, lôn tamah 10 ribèe. Meunyoe na ureueng laén geutamah, tatamah lom. Nyang bèk nyoe tatreun lah. 140, berarti nyoe 'et noe lé target. Kiban cara mita, ka lheueh na format baroesa, meunyoe lagèe nyan cara tamita, meurumpok péng 140. 10 ribèe, saboh amplop, padub nyang droe ureueng, bak lôn. Dan bak ureueng laén tasah untuk meutamah. Kadang na ureueng laén nyang geutamah, saboh amplop 20, ataupun geutamah 5 ribèe, maka tajok ju mandum. Ha, tajok péng mantong. Ha, sabab hana tajok peue laén, hana breuh-breuh kah? Ha, hana breuh péng lagèe tajok. Ha, maka nyan ilèe silapeh nyang jeuet tapeugah, nyoe ka sijeuem siteungoh. Nyoe malam nyoe neujaweueb ngon até beujujur. Nyang bèk meuilanya pikeran lôn. Kiban beuet malam Senin nyoe, tapeujak ataupun tatôb? Ilôn nyang teukeudi neupeugah jak, tapi neukeubah lôn sidroe bèk lé. Óh lheueh nyan lôn tanyong lom. Sabab nyoe jamé ka meuli trok-trok dayah. Putra trok untuk geulakèe watèe simalam santon yatim di gampông nyan. Pakah geusanton sabe keudroe-droe geuh. Kan jeuet geusanton sabe keudroe-droe geuh, buet ka pakat. Dan ilôn pih ka lôn peugah pengumuman keu masalah pakat santon yatim. Putra nyang tapeugah meunyoe masalah nyan ka geuteurimong lagèe trok baroe ureueng. Lôn peugah, neubi aneuk yatim keu lôn 50 droe teumalam lôn jak. Meunyoe hana aneuk yatim lôn hana kujak. Jangankan 50, na nyang geutanggong 100. 100 droe kamoe mita aneuk yatim ya. Neujok that keu aneuk yatim nyan. Untuk beuhe kamoe, kamoe musyawarah ngon aneuk muda. Neupeuphon lé droeneuh. Gob ka jipakat. Dan meunyoe pakat beuet, lôn malam Senin hana kuteubiet, tapi bèk nak keubah lôn sidroe ku. Meunyoe andai kata neupeugah, nyoe kutanyong inoe. Kuteubiet malam Senin bèk, meunyoe neupeugah teubiet, kuteubiet. Meunyoe neupeugah bèk, hana kujak tahu. Kupreh ureueng droen malam Senin. Tapet mata, takab igoe, putra nyang jeuet-jeuet. Hana kujak. Meunyoe meudaleh-daleh bèk gantoe. Teutapi nyang bèk peugah-peugah keu lôn, kalau seandainya kadang bak malam Senin payah lôn teubiet. Intang teuh, gurèe lôn geutelepon. Geupeugöt acara bak balè gobnyan malam Senin. Nyoe meu'ah bak dayeuek, payah lôn teubiet. Bèk durhaka lôn. Meunyoe jeuet gantoe, lôn gantoe. Meunyoe han jeuet gantoe, tapri malam hana lôn. Nyang bèk meudaleh-daleh. Malèe tanyoe ngon gurèe-gurèe nyang geujak. Beudôh gurèe geujak keunoe malam Senin geujak u dayah. Até geungieng ureueng hana, geubeudôh geuwoe lom. Lé gurèe tayue gantoe lôn telepon. Ka neujak? Ka. Trok u dayah, ban geungieng hana ureueng. Geuwoe, trok keudeh barô geupeugah. Glah ka geugantoe, gobnyan tan geuseumeubeuet. Inoe hana beuet. Kiban keucewa gob. Dan nyan desya teuh. Desya baten. Kareuna weueh ureueng laén. Geuneuk peugah lé ureueng nyan han geutem, han geutem jak. Han geujak peugah. Peugah han geujak peugah. Hana mangat ngon lôn. Sang-sang biôk lôn yue han geutem. Padahai kon, ka geujak padum-padum geu keucewa baten geu. Nyoe bak ureueng droeneuh. Meunyoe teukeudi hana mangat neujaweueb inoe, neubi peundapat bak grup eunteuk. Nyoe grup nyoe bèk lili. Grup lôn ah. Meunyoe peunoh memori, nyoe malam nyoe kutanyong, peue peunteng lôn, peue peunteng grup laén. Meunyoe peunteng lôn, li grup laén saboh. Bèk kudeungoe han lat memori. Meunyoe han lat memori, ilôn pih han lat sikujak u rumoh jih. Han lat pintoe rot. Ubena aneuk muda nyang teugabong dalam Lancang Raya Matang Raya ci peutamong lam grup. Masalah ieu hana ieu, ibaca hana ibaca, pokok jih beuna beurita ilôn na peue keuneuk peugah na. Bèk sakét, karab-rab meuninggai ku, hana pat kupeugah. Meukarat ku hana kutuho taju, hana kutupat ha. Nyan grup nyan lôn yue peugah. Nyan grup nyang na ureueng rot, nyan grup lôn. Tho nyang teubiet, berarti lôn kuteubiet lam udeb jih. Pokok meusyara jih han itong lôn. Kan lé buet tabi saleuem han iseuôt, kan dingiek-ngiek deh. "Assalamualaikum." Laén ngieng. Mangka lagèe tageurok lam krueng. Han itong teuh. Karena perasaan geutanyoe. Meunyoe memang neupeugah han lat memori, piléh malam nyoe barangkali. Meunyoe neutueng lôn, kubah grup nyoe. Meunyoe teukeudi neupeugah peunteng laén, na teubiet inoe. Nyan lagèe haba tapeugah bunoe. Bèk teubiet-teubiet. Meunyoe hana soe peugah pengumuman, 'oh watèe uroe Minggu, lôn peugah pengumuman. Nyan malam nyoe hana kupeugah absen. Sabab na nyang kira kra. Neutulông peugah pengumuman, malam singoh absen bak lôn. Malam Senin ukeue, insya Allah meunyoe hana halangan sapeue, ujeuen, ujeuen beuet. Keuneuk ngieng soe nyang meuninggai, keuneuk mé rumoh sakét. Ha, tajak biya ujeuen, na bajèe gantoe bak lôn. Bulut ija krông, na ija krông yatim kubi keu sapo. Tapi bèk puwoe rumoh. Ha? Lheueh pakèk ék beuet, jok lam masa. Nyang ka paksa gob biya, umu siat sapo. Hana treb-treb that udeb lam donya nyoe. Kiban lom. Neupeugah, malam Senin nyoe, sigohlom tabeuet, Ketua Pemuda tuléh nan aneuk muda. Nyang na malam nyan, nyang keu nyan nyang tamusyawarah. Nyoe malam nyoe mantong kira kra. Kiban kajak, kaci jak kah lé tangieng kiban. Nyoe na malam nyoe, nyoe nyang trok keunoe utosan, bèk kutunyok soe. Na lam kawan ureueng droen utosan. Kiban, tajak ma udeh, kaci jak kah lé ta-eu pakiban. Neupeugah, ka lheueh ku-eu, kiban, absarna wa sami'na farji'na udayah, meunan neupeugah. Nyoe kon, ka nyoe nyoe. Ka lheueh ku-eu, ka lheueh kudeungoe, mang pakiban, farji'na, payah tariwang. Pakon, meunyoe hana, meuriwang-riwang woe teuh. Meunan nyoe neupeugah. Hana kra nyoe. Teungoh tapeugah perjuangan, jangan ada istilah mundur. Tanyoe ureueng Islam, tidak ada kata-kata menyerah. Tidak ada kata-kata menyerah. Tanyoe ureueng Islam, tidak ada kata-kata mengeluh. Mengeluh tidak. Menyerah jangan. Mengalah jangan. Menyerah itu bukan tipe orang beriman. Meunyoe tamenyerah, berarti geutanyoe ka siap taduek lam neuraka. Jangan pernah menyerah dengan syaitan. Teruslah berjuang. Jangan pernah mengalah, idroe ku han ék lé. Meunyoe menyerah, nyan sama dengan tôb maté. Meunyoe mengalah, idroe ku han ék lé. Hana istilah nyan. Untuk peuglah droe bak neuraka, tiada cerita. Ku-eu ilèe. Kah kiban ka tamong lam syeuruga? Hom, teungoh kutimang-timang. Lam neuraka pakiban? Nyan pih hana ka kutu'oh lom. Nyan kon ureueng meuiman. Mengeluh, berkeluh kesah. Bèk meunoe, bèk meudeh. Nyan kon tipe ureueng nyang sedang berjuang. Nyoe tanyoe teungoh tapeuglah droe teuh bak apui neuraka. Meunyoe tateupeue na neuraka ikeue, maka yakinlah ini jalan keluarnya. Kiban cara? Dengan tamita ileumèe nyang bacut-bacut sapo, tameuduek-duek, tameusyedara, karena le that peue, le that peue mantong nyang geutanyoe gohlom ék tapeuna. Beunalah keunang-keunangan lheueh maté teuh. Ha, dan nyoe gohlom kong, kupayah kupeuingat-peuingat ilôn. Mantong payah tapeuingat-peuingat, mantong payah tapeuingat-ingat. Hai pajan, hai kiban, meunyo hana kutanyong ilôn, hana soe lapor-lapor. Nyoe watèe sibuleuen treuk, gohlom na laporan. Padum droe nyan ti, berarti payah kutanyong ilôn. Berarti ka mantong buet lôn kah? Pakon hana trok ureueng droe nyan mé laporan? Bèk payah lôn tanyong. Nyoe keuh inoe Teungku, mantong payah lôn pakat-pakat. Meunyoe memang hana payah tanyong lé, hana beuet lé, hana masalah. Berarti ka berhasil saboh bab. Pajan ék tabeuet, tabeuet lom, tapeugah program laén lom. Nyan tanyoe kan tabeuet. Bèk alergi tapeugah pakai beuet, kan beuet. Musyawarah peutimang aneuk yatim. Musyawarah peutimang fakir miskin. Nyoe masa ka tujuan. Masa tajak malam singoh. Tapeugah malam Senin ukeue. Anggota ka meutamah. Nyoe dub noe. Nyoe biya bèk lé taibeuet lam malam Senin. Peugöt, han tarumpok nyang mita breueh. Pre ju. Malam Sabtu nyan ti na meurumpok lom. Jih hana beuet malam Senin, malam Senin ukeue nyan jih hana beuet. Kamoe puwoe buet. Nyoe neupeudin hana kuwoe, hana kuwoe beuet. Hana jak, keuneuk jak u laôt. Peubuet, kuat mita péng untuk tajok keu aneuk yatim. Kamoe puwoe buet. Hana beuet lé pih hana masalah. Berarti seulama tameuduek-duek geutanyoe, Ka lheueh na sesuatu nyang geutanyoe dapatkan untuk kebaikan. Pajan pakat tabeuet lom teuh? Ha, nyan meunan mantong, singkat-singkat taseumike ju. Bék panyang-panyang that. Meunyoe panyang-panyang that taseumike, han trok pikeran teuh. Ulée teubiôk, pikeran teupaneuk. Ha, nyan keu nyan sagai. Beuet tanyoe malam nyoe, nyan keu nyan beuet. Ha, taci peubuet, meunyoe teukeudi hase neujaweueb peutanyaan bunoe, peue tapeujadeh, hana jadeh, pakiban, hana tabi, hana tarumpok bi peundapat kadang ka teulat, maka neutulông bi peundapat lam grup. Beubaih, nyang bék neupike hana mangat, nyan musyawarah. Han beungéh lôn. Insya Allah lôn siap, lôn respon nyan peurtanyaan, peurtanyaan nyang na inan, peundapat nyang neujok. Nyang peureulée neujaweueb malam Senin beugi. Peue gantoe ataupun pakiban. Ha, óh lheueh nyan di ateueh nyang tapeugah-peugah bunoe kon. Putra saran dan pendapat untuk kebaikan, lôn siap untuk lôn baca. Meunyoe neupeugah ureuëng droen le grup, ilôn peuet boh payah pakai api karena han sép grup. Payah kugrop-grop. Peuet boh kupakai api. Keupeue? Bék hana mangat ngon ngon. Bék hana mangat ngon ureuëng nyoe, hana mangat ngon ureuëng jih. Geucok geutanyoe geupakat meungon. Geupeutamong dalam grup geuhnyan. Tateubiet hana mangat. Hana yum gob. Nah, walaupun hana lôn rumpok balah, tapi treb-treb sigoe lôn peugah, "Meu'ah, kon hana lôn bi jawaban, kon hana lôn jaweueb, kon hana lôn komen. Neupeuidhin, sibok lôn." Geupeumeu'ah, nyang bék neuteubiet, hana kuteubiet. Óh watée hana tateubiet, geuh haba nyan teugeulong api, keuneuk leubuet tamah api saboh treuk. Meunyoe ka tameungon, berarti harus siap korban. Nyan saboh, nyan pat saboh, nyan pat saboh, nyan pat lom. Na dalam dua boh treuk hana bateri. Dub na le grup hana kutong peugah lé. Tapi hantom kuteubiet. Untuk grup malam Senin. Padahai nyang itanyong nyan hana grup, nyang bak WA nyan hana. Tetapi untuk malam Senin, kalau lôn peugah, lôn peugah bak Tebi, nyoe keunoe peuduek. Nyoe api nyan tapi hana tapakèk-pakèk. Untuk ngat berjalan ata nyoe, untuk tamusyawarah. Han lôn deuet hana teupeu-teupeu. Ureuëng droe na hak untuk neupeugah, berhak untuk neubri saran dan pendapat. Kiban cara nyang pakat neutuléh. Ngat tasharing teuntang nyan. Sabab meunyoe taduek inoe kadang-kadang dah hana mangat babah teuh. Hana mangat meuta. Na ipeugah, meuta teukeudi ka tanyong ikah. Hana kutong peugah ikah bak aku. Ha, ikut ikhim teuh. Ha, meunyoe inan ngon ka tatanyong ka. Oh, beu-on neutuléh, hana peue-peue. Ha, meunyoe beu-on teumuléh, berarti neupeuduek pesan suara. Na payah lapor, nyoe lôn dari Matang Nibong. Halo, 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 Matang Nibong, Matang Nibong. Ha. Hai meunyoe teukeudi sabab kadang-kadang hana nomor HP ureuëng droe bak lôn. Sehingga hana pat-pat nan. Na peugah, saran kamoe dari Matang Nibong, meunyoe ketua pemuda peugah ketua pemuda. Saran kamoe lagèe nyoe. Kiban, neujaweueb inan. Meunyoe neukira-kira ka le, na poh lé. Dan bèk nak kirém brôh-brôh putôh keunan. Ladôm kan? Dilah daya beutapeutubiet. Ha, manok magam peutu. Na awak tanyong that trép kai kirém gamba ticak. Nyang geulantoe peugah ka peutubiet keu siat. Dah hana peue lakèe. Aku meunyoe ka kupeutubiet, kan lam HP kupeutubiet, kan lam, kan hana memori. Lam ingatan ku kupeutubiet. Berarti nan jih kuli sipanyang zaman daripada sakét pikiran ku. Han teungon ku kuéh bak kupike kata nyan. Mangkang ka kupeutubiet ju. Ka, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.